Setiap tapeubuet amalan kebaikan teungoh tapeubuet nyan na meudoa leubeh gét that nan. Nyoe deungon beureukat lôn jak beuet nyoe beuseuhat lôn. Ladôm meunoe, ya Allah neubri seuhat lôn. Ladôm watée geupeubuet keubaikan, deungon beureukat lôn jak beuet nyoe lôn, ya Allah beuseuhat lôn, bék sakét-sakét. Beuet lôn ibadat. Keunan treuk. Nyan. Meunan cit bak meuseudeukah. Nyoe deungon beureukat seudeukah nyoe neupeutrok pahala keu ureuëng chik lôn. Nyoe deungon beureukat seudeukah nyoe neupeuseuhat badan lôn, neutôb pintoe neuraka, neubuka pintoe syeuruga. Nyan. Tameudoa sambil berbuat kebaikan, nyan doa bagaih geuteurimong. Nah, berarti nyoe ureuëng teungoh meuseudeukah, nyoe lôn jok seudeukah keu nyak, keu droe, keu aneuk yatim, beupuléh mak lôn. Beumeurumpok syafaat mak lôn dalam kubu. Nyan. Teungoh tameuseudeukah, teungoh tameudoa. Nyang keunyan berarti doa leubeh cepat geukabul lé Allah. Ha, nyan kan gét that. Maka jih teungoh taduek-duek tabeuet inoe, kon taduek-duek keu gura-gura nyoe. Teungoh taduek, "Ya Allah, nyoe neupeubeureukat umu lôn bak lôn beuet-beuet nyoe." Kadang pih ka geutuléh nyoe, nyoe malam Sabtu meuninggai nyoe, ka geutuléh. Man ngon na tajak beuet malam Jumat, hana jadi Sabtu nyoe, Sabtu pajan lé treuk. Ka pakon? Karena geupeubeureukah umu. Geupeupanyang umu. Nah, setiap geutanyoe peubuet amalan kebaikan, gét that tatamah deungon doa-doa. Meunyoe lam kitab geukheun bertawasul dengan amalan-amalan yang saleh, yang amalan yang gét. Sambil berbuat amalan gét, maka geutanyoe taminta doa bak Allah Taala deungon beureukat nyan. Gét. Keunan nyoe watée tameukat rugoe sabe-sabe, rugoe sabe-sabe watée tameukat. Nyoe lôn seudeukah keu aneuk yatim sekian-sekian, nyoe deungon beureukat lôn seudeukah aneuk yatim nyoe bék rugoe lé, bermanfaat dunia akhirat. Seudeukah keu ureuëng gasien, taseudeukah ngon aneuk yatim. Hana meunan. Ha, mudah-mudahan tu kan. Nyoe ladôm ureuëng sakét, geupeubat keunoe han puléh, geupeubat keudeh han puléh. Ha, han puléh-puléh geu sakét, geumé bak dukon han puléh cit. Geumé rumoh sakét han puléh cit. Ha, kiban cara, akhé boh hai geupike lé puasa treuk. Nyoe deungon beureukat puasa nyoe beupuléh sakét lôn. Puléh. Na nyang puléh. Karena beureukat geutanyoe berdoa, bertawasul dengan amalan yang saleh. Nyan puléh memang. Trok meunan. Nyoe hana cara lé, nyoe payah tameuseudeukah baru puléh. Geumeuseudeukah treuk. Ha, ka lheueh geujak u Malaya, geumubat han puléh. Geumeuseudeukah treuk, geuhôi aneuk yatim, coro, geuyue beuet Yasin-Yasin tiga na teupeu kan. Geujok seudeukah-seudeukah, geubi bu-bu nyoe beureukat doa aneuk yatim nyoe beupuléh lôn sakét. Hana payah mé lé u Peneng ka puléh sakét. Na meunan. Ha. Nyang geukheun geutanyoe tameudoa, tabertawasul dengan amalan yang saleh, nyan lam agama cukup brat geuanjurkan. Ya. Nyan hana beda ngon tanyoe seumayang ujeuen cit. Geutanyoe ka treh hana itôh-tôh ujeuen, kan seumayang ujeuen. Pakon seumayang ujeuen? Karena deungon beureukat doa-doa nyan beuitheun ujeuen. Ha, beupuléh sakét. Bahkan beujiôh azeub kubu, beujiôh azeub neuraka jahannam. Ha, mandum-mandum jeuet tameudoa. Jeuet tatamah-tamah, hana masalah.